Zā momo phamla. Iwui. Ha. Zo. Iwui bai he. Hila khai leira. Leishang sānaobing, ajala iwui channel hili nathum saikorali welcome sāluishitda lei. Ajava December 26 nei ngathor, aja ngathorwui service lei, program church li kālaga thāda. Kāyangse iramwui church la makathei sāngaira chieina thāda yangmamansi cho. Mathāvei. Mathāye. Tungli church leiye, hi zatkāki shine ye. Amai kakā sāhaida chote. He. Leishinaye iram hi. Church hi. Ha? Saikorali, Christmas wui salām miluishitda lei. Assistant Pastor, Deacon, kala Deaconess bing, kala Program Committee bing. Ili mikahai topic hi, ina Bible verse Luke 2:11 wui eina khuishokne. Today a Savior has born for you in the town of David. He is the Messiah. He is the Lord. Nganākhuihaira da shitsanga. Nganākhuikahai saikorali Varewui sokhami sāranu. Lang. Ye. Zāliye, zāliye. Zāntula mi. Cho, aruiva hi tāurakha. Ara chi khu akha pa hi eina theida khalei pa hina Kuki pashiwui ramna. Chāmang khavai ngaraida khalei hi yanglu hi ngalā khamathābing mang kho. Chāmangura aruiva. Christmas wui chā yaoda lei. Chā momo phamla. Kaphumba avan tangi bi queue kasāse. Last hi. Mo queue khade. Last thing. Queue khase. Mo pham hale, mo pha hale, mo phaye zila. Ma, wo hyo thake. Queue kasāse. Latka na swai mala na upham la manuri. Mana likha khala. Aku vana wa pa phukiu ma kho. Nana hithāda ya toli kiu kham na kava toli kiu kham lai. Hithāda himla kupha toli kiu kham ni ha. Kiu kham si. Iwui, ha. Zoshi kana hi. Chi ishāwongra, ngasotnaobing. Zuphu de. Chi. Maleishimla hi. Leishina ye. Cho sādalo, last na ye. Mai. Christmas wui chāmangda khaleina. Iramwui. Leishilāk kahai avāvabing, anibing, achonbing. Momo phamla. Ha, anu nana kiu mi kapena kiu kalo. Kiu kho, kiu kho na fi kande. Mai. La. Sugar shimi ada. Hivakla, hivakla chāphumda khaleibing. Rita. Chāva. Mangphang lei. First time re, aruiva phasā khavai ngarānu ke. Hi harsā, hili kasā theilamna theidalei harsā. Hipa hina kahāng. Shaiphāna rako, haohar ko. Kos champhut la leidala. Ishāvāna ayi, ishi khongnai pashi Christmas shokra da ready sākahaina hi. Maleishimna ye. Leishina kho. Cho. Christmas ringphālāk eina vālungra sālo ye. Cho, mangarikpaim kho, Christmas shokra kho hi. Hibing hi. Asham mama mi kara sāra kho. Au, ishiwui yarnaowui ngasotnao akhana. Leishilāk eina phazā thotdalei. Ashiwui shimli phazāra. Ishiwui yarnaowui ngachaili. Akhava, akhana shimli, iramli pan. Hipa hi mapanrang china amang leida khalei kho, chieina ana. Hipa hi eina, hipa hi eina. Aja ishili special sālāk eina hāngmira, rāphazālu jida, ashuli phazāra da pamdalei. Ningyānglāk eina mapupana hāngmira chi hi. Ajava khaila yanglu hi. Tekhamatei awui style eina hāngmira chi kho. Mateomdalei ye, ishiva miva machungmana thāla yanglu hiya hāngmira da sādalei. Hilina vāna. Hili khanina vāna. Yang eina maodalei. Khai kashaibingna shaira, vāna kashaibingna shaira. Ayur ngateng teida. Lābing sangserlaga nguidalei. Anganam hiya, thāda shaiphākhlum haina. Hi khang hila kathar eina hāngmida khaleina. Tara kasāla kasanghaosai. Firstly, akuibing sangdalei. Aja khai ya thāda shaiphākhlum hai kho. Ui, bai here. Anganamli yanglaga thāda shaiphākhlum haina. Wah, wah, wah. Lighting. Ui, aton hila. Khaya khrili paklāk kahai chieina khaya khrili sangkhavai kaphākhuihaosa. Shim mapupa hi. Aruiva khi semda khaleikhala? Ha? Yongchak singju. Kasā theinaida khalei kho. Wow, shaiphāna ra kho. Hivakla, kangpu akha, ishi yarnaobing hi. Khararchan sālala. Nganuilaga wui khararchan sālaga kupmakvāla pamdalei hibing hi. Ngathor ngarāwui group bing. Haokani, haokani. Ya, mi kayākha sāki jikhala, ishi mi tharāla makā, mi shākhawui hankhang thāda hāngda lei hi. Wow, hili da Vanessa, hili da Khaiwui akhri kakha. Oh, hili champhut la leira. Ina Vanessa. Vanessa kashaibingna shaira, Khai kashaibingna shaira. Sātheila shaingaibingna shaira. Hila Khai leira. Khai shi phazao ke. Ya sāla phazao se. Zāse, zāse, cho. Zāse, shi. Self sāse. Phazao khuire shi. Ya, lina khuire, shiwui. Mala lupa hi, hi. Awui, ajiva, harkhamla, zathamla, pura khali. Kha ina phalaina seihā sāsangmihaina. Mirin paida thāda hanham chi puida lei sā, zathamla, hanhamla thāda puida lei shon maya. Ningna? Ringphāmeiranu, Varena somiranu, ithumli mathālāk eina. Ningyānglaina hāngmihai chiwui vang, ningshinaira da hāngda lei ko. Hi. Hili khuichanglo. Yangkhulo hi. Ini hi azak mang ruikhala. Shimkhurla shimkhur, ngasotnaola ngasotnao ko, laga. A hi achonthangla iwui video li zanghaine. Ashi chi Ukhrulli pam ko. Awon tangli ya, awon tangli ya, ni shi chi. Awon tangli pamme. Laga ala YouTuber kha. Da, ava channel, awui channel hi katharna wo, chieina thāda, ithum ma kato, akha eina akha kato mi khangarok hi thāda darkar sānai chieina, iwui viewers bing, subscriber bing, nathumna ili leishilāk eina katom khami chi thāda, awui channel nao hilila, channel lila, thāda katom milo, ning thāda katom mi khangai leisākha da. Thāda kachitheilāk ko, ishi hi yanglo, phazākhuilaga pamserda khaleine. Aruiva phazākhuilaga, catering la vāra da ngarānda leiye kha, iwui video hi ajiva sāngna haora he nang sāmao ke. Nathumna iwui video ringphālāk eina yangkhami vang ningshinaira ko. Next video li samphangnaose. Bye bye. Bye bye sālu cho. Bye bye.